Абамхаҭ. Аибашьцәа ажәылара идәықәлон Владислави Сасналиеви рыхьӡқәа ҳәаны. Иара ишьҭан Кавказаа ҳрыцарь ҳәа. Избанзар, Сулҭан Сасналиев изы адыга ҳабзеи аҳаҭыртә кодекс ԥсҭазааратә принципны иҟан. Аԥсны афырхаҵа Гари Саманба иҳәахьеит, Сулҭан Сасналиев ҳара аибашьышьа ҳирҵеит ҳәа. Сулҭан Сасналиев Аԥсныҟа дааит амиссиа дуӡӡа иманы, аиааирагаҩ имиссиа, иҳәахьан Сергеи Багаԥшь. Александр Анқәаб Сасналиев аԥсуа Жуков ҳәа дишьҭан. Иара изукыр ауеит еицырдыруа афоризм: дааит, ибеит, даиааит. Сулҭан Асланбек-иԥа ашьҭра ӷәӷәа иман. Ажәытәан Сасналиеваа аҳцәан. Рышьҭра Ҟабардатәи аҳцәа зхылҵыз Инал иҟынтәи иаауеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Это род княжеский, это род могущественный, это род храбрейших людей. Это такой род, который очень высоко держал адыгэ хабзэ, адыгский этикет. И он и по отцовской линии, и по материнской линии представляет собой воина, который по наследству в генах получил эти выдающиеся способности. Сасналиеваа рахьтә ирацәаҩуп аҳратә Урыстәыла арра иахысуаз, иреиҳау ачынқәагьы змаз. Иабду иашьа, аурыс император уи ахаан, абри ихьчара аганахьала ротмистр ҳәа иҟаз абри должность уҳәозар, убра аиҳабыс даман. 37-тәи шықәсқәа рышьҭахь арепрессиа ӷәӷәақәа ианрылага, иабдугьы иаб иашьагьы рызегьы индырҵәеит. Уамашәа иубаратәы иҟоуп иаб дызлаанхаз Асланбек ихаҭа, аха иқәра маҷӡан зынӡак. Аха уи даанрыжьт. Ҟабарда инхар рымуӡеит. Иалҵны ицеит, Ҩадатәи Осетиа ашҟа ирган убра инхон, ихәыҷра ауп иахьца. Сулҭан Сасналиев иангьы Ҟабарда еицырдыруаз аҭауадцәа Анзораа дреиуан. Ҟәыӷарылеи, хымҩаԥгашьалеи, аамысҭашәалеи иҳаракыз ԥҳәысын. Ианшьцәа уааӷьеҩқәан, аҳратә Урыстәыла иафицарцәан. Кремль Гьаргь Аԥшьа иорден акавалерцәа рзалаҟны Сасналиев ианшьцәагьы рыхьӡқәа ануп. Иан даҳкәажәын. Кыраамҭа ҳаицәажәалон лареи сареи. Лгәаҟрақәа салҳәон, ари изыҳәан исхызгахьоу, шаҟа лаӷырӡ касҭәахьоу арра данцоз. Аха абри лцәажәашьагьы гәакала даҽа ԥҳәызбак лцәажәашьа еиԥшӡамызт. Зегьы аҵакы рыман, илҳәоз аҳәашьа убыс уа днаԥхьалон. Хаа-хымш умыцәазаргьы, ацәа уԥсуазаргьы, улацәа еихаҟәысуамызт. Убриаҟара аинтерес аҵаҵан. Абас еиԥш иҟаз ауаа ирыхшаз иоуп иара. Сулҭан Асланбек-иԥа арратә ҵараиурҭа иҭалара зыхҟьазгьы иаб ихигаз ауп. Саб дызнысыз амҩа уалны исыднаҵеит ҳәа иҳәон иара игәалашәарақәа руак аҟны. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз афицар Асланбек Сасналиев игәымшәаразы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рацәаны иаанаршьахьан. Сулҭан Сасналиев диит апрель мза 23, 1942 шықәсазы. Сулҭан даныхәыҷызгьы мыцхәы дцәажәомызт, иқәлацәа рҟны авторитет ӷәӷәа иман. Иара икәша-мыкәша еснагь аҷкәынцәа еизон. Убасҟангьы изыцхыраатәыз дицхраауан, изыдгылатәыз дидгылон. Сасналиев данқәыԥшыз иара убас зхы иақәиҭу ақәԥара далан, аԥхьахәтә ҭыԥгьы ианаршьахьан. Абжьаратә школ даналга, 1961 шықәсазы Сызрантәи авиациатә ҵараиурҭа дҭалеит. Уи даналга, 1964 шықәса инаркны, 524-тәи аибашьыгатә авиациатә полк аҟны еиуеиԥшым амаҵзурақәа ныҟәигон. Сасналиев 1972 шықәсазы Жуков ихьӡ зхыз аҳаиртә хыхьчаразы арратә академиа далгеит аполковник ичын иманы. Уи анаҩсан, 32 шықәса Асовет Еидгыла аҳаирҿагыларатә мчрақәа рҟны амаҵзура дахысуан. Аԥырҩы инаиркны, аҳаиртә полк акомандаҟаҵаҩ, анаҩс авиацентр анапхгаҩы иҟынӡа днаӡеит. Арра амаҵзура данахысуаз Сасналиев аԥрыгатә аппаратқәа хкы-хкыла дызқәымтәацыз акгьы ыҟамызт. Сасналиев Асовет Еидгыла аибашьыгатә ҳаирплан шәарыцақәа МиГ-35 реиԥш иҟақәаз дрықәтәан. Сасналиев акырынтә аекстремалтә ҭагылазаашьақәа дрықәшәахьан, ҟазаралагьы урҭ дрылҵуан. Аԥсреи абзареи данрыбжьагылаз аамҭақәа изныкымкәа иҟалахьан, аха иара иҟазареи иахьиқәҿиози ирыбзоураны деиқәхон. Иара убас идырреи ииашан аус иазнеишьеи ауаа рыԥсҭазаарақәа изныкымкәа еиқәнархахьан. Сулҭан Сасналиев Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихын. Иара апарашиут еиуеиԥшым ахкқәа рыла 550-нтә дыԥахьан, еиуеиԥшым аицлабрақәа дрылахәхахьан. Асовет Еидгыла архәҭақәа рҟны амаҵзура данахысуаз Сулҭан Сасналиев изныкымкәа арратә операциақәа мҩаԥигахьан. Иааҳгап хҭыск, 70-тәи ашықәсқәа рзы аибашьыгатә ҳаирплан Як-38 аԥырраҿы иԥышәатәын. Аҳаирплан ажәҩан ахь ианхала, амыругақәа руак ԥхасҭахан, акаҳара иалагеит. Аҳаирплан аԥсҟы зкыз Сасналиеви иҩызеи рыԥсеиқәырхара иашьҭамлакәа, амашьына аиқәырхара рҽазыршәо иалагеит. Ишакәхалак аҳаирплан дыртәеит. Усҟан ашасси ԥҽит, амҵәыжәҩақәа амыбгеит, амца зкыз амашьына аҩныҵҟа аԥырҩцәа ҭахеит. Даргьы амца ркит. Ашәарҭара ӷәӷәа ишҭагылазгьы акыр аџьабаа баны аҭыҵра рылдыршеит. 20-ҟа метра инаскьахьан еиԥш, аҳаирплангьы ԥжәеит. Уи ахҭыс ашьҭахь иҩыза уаҳа аԥыррахь дыхнымҳәӡеит. Сулҭан Сасналиев иакәзар, иҽаахәышәтәны ҩаԥхьа иполк ахьы дгьежьуеит. Иара убас даҽа хҭыскгьы. Америкаа рыԥшыхәратә ҳаирпланқәа Асовет Еидгыла аҳәынҭқарратә ҳәаа азааигәараӡа аԥырра хҭаркит. Ари аҭагылазаашьа шырҽеитәыз атәы иҳаракӡаны иԥыруа аибашьыгатә ҳаирпланқәа рполк акомандаҟаҵаҩ Сулҭан Сасналиев даара дазхәыцуан. Анаҩс Америкаа рҳаирпланқәа аҳәаа раԥырцашьа аплангьы иӡбеит. Арс ҟарҵеит, анс ҟарҵеит, ԥырхага ҳаҳтәқәа анҭ рыҭәашьа рымаӡамызт. Сулҭан игәырҵҟәыл злаҟаз ала дазхәыцуан, абри даара игәнигон, иҟаҳҵари ҳәа. Аметодика алихит, аиҳабырагьы ирабжьагеит, иаргьы идгылеит, МиГ-29 ҳәа изҿыз дрықәтәан. Иара зынӡак высший пилотаж ҳәа ззырҳәоз, убра иҟарҵаз аԥшыхәратә ус рышьҭахь Америкаа рсамолиотқәа уи аганахь уаҳа ааигәа имааиӡеит. Сасналиев дрыԥсахахьан арратә ԥырҩы иреиҳаӡоу адыргақәа: арратә ԥырҩы актәи акласс, аԥырҩы аснаипер, ианаршьахьан аибашьра абираҟ ҟаԥшь аорден, хкырацәала амедалқәеи хаҭалатәи абџьари. Сасналиев 1985 шықәсазы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз арратә ԥырҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы ихырҵеит. Уи ус зегьы ироуӡом, афырхаҵа ҳәа асовет мчы аҿоума, егьи аҿоума, аиура иаҳа имариоуп убри аҩыза аҳамҭа аиураӡа. Аус иухьан аҳәаанырцәагьы, аибашьрақәа дрылахәын, ижәдыруеит уанӡа иҟақәаз, Сириа аорден иаҭәашьан. Уи асовет мчы уиаҟара ашәҟәы ианымҵаӡакәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ацхыраара ахьыҟарҵоз, убраагьы дцахьеит, уи иаартны иҟаӡам, аха уаагьы аҳәаанырцә аус иухьан, аԥырҩцәа аибашьра дирҵо аҟынӡа. 42 шықәса дшырҭагылаз, ԥхьатәара дцеит. Сулҭан Сасналиев аинрал ичын ирҭарц азы аиҳабыра ҩынтә ихьӡ рҳәахьан, аха амилаҭтә зҵаара иахҟьаны уи залыршахомызт. Сулҭан Сасналиев раԥхьатәи иԥшәмаԥҳәыс доурыс ҭыԥҳан, уи лҟынтәи иҭынхеит аԥеи аԥҳаи. Иқәрабжа даназааигәаха, аҩынтәраан аҭаацәара далалеит. Любовь Николаи-иԥҳа Сулҭан Асланбек-иԥа дырӷьажәҩаны ивагылан иԥсҭазаара аҵыхәтәанынӡа. Аамысҭашәала иааӡаз, здоуҳа ҵаулаӡаз Сасналиев имаз арратә ҵара адагьы, ган рацәала идырра ҳаракын. Сара сҭоурыхҭҵааҩуп, аха Кавказ аҭоурых уи шидыруа сара исыздырӡом. Агеографиа идыруан, абри аҵасқәа. Қьабзқәа ҳамами нас. Уи ҟазҵо ихдырра инавакны игәыбылра акәхап. Сулҭан Асланбек-иԥа ирра амаҵзура анахиркәша ашьҭахь, аус иуан ареспублика аргыларатә усбарҭа дуқәа руак адиректор хада ихаҭыԥуаҩс. Сулҭан Сасналиев ауаԥсааи аингәышцәеи реимак аҭышәныртәаларагьы далахәын. Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа анаԥырҵа ашьҭахь, уи арратә ҟәша напхгара аиҭо далагеит. Сасналиев аконфедерациа аусура активла далахәын, ибзианы еиликаауан Аԥсны иаҳа-иаҳа ашәарҭара ишҭагылоз. 1992 шықәса рзы аибашьра мызқәак шагыз Сасналиев Аԥсныҟа дааит. Владислав Арӡынбеи иареи еиԥылеит, акыраамҭагьы еицәажәеит. Анаҩс Егры-ҳәаахьгьы дцеит, уа аҭыԥқәа ҭиҵааит. Но мы уже с ним обсуждали, что война практически неизбежна, поэтому он как военный смотрел, рекогносцировку делал, как говорится. Потом у нас с ним был такой конфиденциальный отдельный разговор о том, что у нас есть, как у нас есть, к чему мы готовы и так далее. Ажәлар аҟазаареи аҟамзаареи ианырҭагылоу риашьаратә жәларқәа ҿыхоит, ажәытәӡа аахыс ршьа иалоу афырхаҵара рыԥхьоит. Сулҭан Сасналиев ишьҭан доброволец номер один ҳәа. Избанзар, Аԥсны аибашьра ианалага аҽныҵәҟьа Сасналиев гәыԥҩык аҟабарда ҷкәынцәа дрыԥхьагыланы ацхырааразы амҩа дықәлеит. Август 15 ауха урҭ зҭаз аикарус Ԥсоу аҳәаа ихысны Аԥсны иалалеит. Гагра усҟан ақырҭцәа рнапахьы иааргахьан. Зашьцәа ирыцхраарц иаауаз аҟабарда ҷкәынцәа ҳаӷацәа рыгәҭа инарылашәеит. Когда их задержали, автобус, целый автобус, они без оружия были, правда, тогда. Ну, Султан сообразил, как военный человек, что мы, он предупредил, что мы едем забирать детей, которые в летнем лагере находятся, в связи с тем, что здесь война, мы обеспокоены, родители приехали за своими детьми. Ну, безоружные они были? Они безоружные были тогда. Оружие потом через горы начали с оружием приходить. Еибганы ақырҭцәа ианрымпыҵыҵ, Сасналиев аикарус аԥсҟы зкыз ишҟа, ирлас ԥхьаҟа удәықәла ҳәа акоманда ҟаиҵеит. Иаргьы дышзахәоз имашьына ыҵирҟьеит. Сара Аԥсныҟа сыламыс ауп саазгаз, имаҷҩым издыруа Сасналиев арҭ иажәақәа. Гәдоуҭа дшааизҵәҟьа, иара Владислав иахь днеит, иахьуҭаху сыҟоуп, иаҭахызар еибашьҩык еиԥш, иаҭахызар офицарк еиԥш ухы сархәа ҳәа. Сасналиев иаара ҳамҭа духеит Владислав Арӡынба изы. Асовет архәҭақәа рҟны азыҟаҵареи аԥышәа дуи змаз акадртә офицер даара даҳҭахын. Мы братья все, и поэтому нам не безразлично то, что у вас творится. Мы выехали, и вчера где-то в 11 часов ночи были здесь. Разобрались в обстановке. Посмотрел я сейчас готовность ваших позиций, решимость. Впечатление? Впечатление остаётся пока тревожное. Но я думаю, свобода Абхазии будет защищена. Кроме этого, я хотел бы добавить, что весь черкесский народ будет на вашей стороне. Я не думаю, так оно и должно быть, потому что мы братья. Абри кадртә ҳәа сызҿу афицерцәа иаргьы, Дбар Сергеигьы. Егьырҭ иалгаз училищеқәа, ну, ааҩык, жәаҩык рҟынӡа ыҟан. Зықәра дуз ыҟан, егьырҭ зынӡа имаҷӡан. Усҟан арратә операциақәа планирование ззырҳәо аҟаҵара зылшоз дмаҷӡан зынӡак, илысаӡомызт. Арҭ аԥышәа рыман. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы зегь хыла-гәыла еилан. Абри аҭагылазаашьаҿы Сасналиев ахыхьчара аштаб аиҿкаара илиршеит. Акыр аџьабаа ибеит абџьари аџьаԥҳани рыԥшаараҿы, адисциплина арӷәӷәараҿы, архәҭақәа рҳәаақәҵараҿы. Август 16 рзы Сасналиев Аԥсадгьыл ахьчаразы аштаб дахагылеит. Ҩымш рышьҭахь еиҿыркааит Аԥсны атәылахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы. Аполковник Сасналиев уи аштаб деиҳабхеит, ишьақәиргылеит арбџьартә хәҭақәа. Вы прибыли для того, чтобы защитить братский абхазский народ, защитить его от геноцида, который сейчас осуществляется. Мы не воюем с мирным населением, ни с грузинами, ни с сванами, ни с мингрелами. Мы воюем против агрессора, который пришёл сюда. Враг должен быть разбит, и земля Абхазии должна быть очищена. Это священный долг. Ждите победу! Главное, вот с появлением Султана Сасналиева, вот то, что у нас происходило так хаотично. Вот и когда появился Султан, мы все его окружили, так сказать, и выполняли все его, так сказать, поручения, и всё пошло. Вот, говорю, Владислав Арзенба тогда приехал в штаб, увидел, что на самом деле идёт работа, что народ готов к сопротивлению. Изаҳҵуеи аибашьра ҳаналага, аԥсуаа ҳазегь ҳгыланы иҟаҳҵо ҳзымдыруа иаанхазгьы ыҟоуп. Ишәаны иалҵны ицазгьы рацәоуп. Султан еиԥш иҟаз ауаҩы дааит, ишьҭаланы Нхыҵ Кавказынтә ауаа дәықәлеит. Кавказ ҵысит. Ара данааи, ҳа ҳтәқәа рҿы акомандаҟаҵара уадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Акадртә аибашьҩи, некадровый офицер иззырҳәо реилыбкаара уадаҩуп. Султан Сасналиев Гагра араион ампыҵахалаҩ иҟынтәи ахы ақәиҭтәразы аплан ашьақәыргылараҿы иҟаиҵаз алагала даара идууп. Гагра ҭаҳарцәаанӡа аԥырҩцәа дҳаԥхьеит. Аԥсуаа ыҟоума ҳанааи, шаҟаҩ шәыҟада, шәабаԥыруаз, шәызқәтәақәаз аниаҳҳәа, апроблема ҳамаӡам иҳәеит. Усҟан Гагра ркын, сишьҭит аконфедерациаҿ шәца, уахь аус руот, убрантә излауала аџьаԥҳаны абџьар, гәыԥхара иаауаз ауаа Гагра ҭаҳарцәаанӡа, убрантә аус аура ҳаҿын, ижәдыруан. Чечниагьы, Ҟабарда, Хабалагь ирацәаны ҳԥырит. Абри рызегьы ишыҟаҵатәу, ишеиҿкаатәу, авиациа аганахьала ԥҟара имамзар, иззымдыруа ауаҩԥсы авиациа деиҳабны духадыргылар, иакәым алҵуеит, уҭанархоит, избан акәзар, урҭ аԥҟарақәа идыруан. Уи даара иҳацхрааит ҳара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анеиҿкааха, октиабр 11, 1992 шықәса рзы Султан Сасналиев Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада деиҳабхеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩсгьы дҟалеит. Создаётся структура вооружённых сил под единым командованием. Те мероприятия, которые сегодня отрабатываются, они приближаются к классической схеме. Взвод, рота, батальон и так далее. Вместе с этим я должен со всей ответственностью заявить, да, задача стоит очень трудная. И как никогда сейчас нужна дисциплина и порядок. Для этого, на мой взгляд, необходимо и, очевидно, будут введено военная прокуратура, военный трибунал. И всё этому должно предшествовать создание правовой основы под эти базы. Закон и только закон. И вот так вот началась организация и создание абхазской армии. Фактически она начала создаваться в боевых условиях. Большой вклад в это и большие усилия к этому приложил Султан Сосналиев. Султан аҳәара даҿын. Арра структура ҟаҳамҵакәа, априказ ҟаҳамҵакәа, урысшәала иҳәозар, априсиага ҳадҳамкылакәа, иааиз рызегь абри еиҿаҳамкаакәа агьалӡӡом. Шьоук изҳәазгьы ҟалеит, агенералцәа рырҭеит, агьи рырҭеит ҳәа ус акәӡам. Аҳәынҭқарра аҟаҵара захьӡыз аибашьраан иалагеит. Убри аҳәынҭқарра аҿы аррымчқәа ҟаҳҵеит, аррымчқәа иара академиа далгахьан, идыруан, адгьыл атәгьы идыруан, амшын атәгьы идыруан, аҳауа атәгьы идгылан, ус иҟазароуп. Убри рызегьы еиқәыршәаны иҟазҵаз, иззеилымкаауазгьы ыҟан, аполитика ари иаҵанакуа абри ауп, взвод, рота, баталион, абри асистема рызегь ҟаиҵеит аиҳабыра. Нас арра еизугеит, аха арра ианеизугалак, ирхагылоу дара анапхгара ииашаны идыруазароуп, аизыӡырҩ ыҟазароуп, алеишәа ыҟазароуп, арра аҟаҵара убриоуп иаҵанакуа. Убри аструктура аӡара аҭахӡам, Султан иоуп рызегьы. Порядок аҟаҵара излаилшаз убри ауп, акы ицәԥхьашьон, ҳашьа Ҟабардантә иааз иқәра усҟан 42 ихыҵхьан. Ирбон иҵарадырра имаз даара ишыҳаракыз. Иҿадырԥшыр, иара идырреи арҭ рдырреи ҿырԥшышьа рымаӡамызт. Ииҳәаз наигӡон. Есымша акы аниҳәо, иааркьаҿны иҳәон, урысшәала иҳәоз лаконично ҳәа, акы аҭахызар, длымырҟәыкәа, утәи аӡәырҩы иҳәон. Как поняли, приём. На этом конец связи. 11-тәи, абри иакәын аибашьраан Сасналиев ҽырдыргас имаз. Сасналиев солдаҭк иҭахара хатәы трагедиак еиԥш идикылон, аха уи иӷәӷәара иалнаршон дызнылаз амҩа ацәхьамҵра. Аибашьраан еиҳа ианбашәцәыхьанҭаз ҳәа ажурналистцәа Султан Сасналиев ианиазҵаа, марттәи ажәылара ашьҭахь акәын иҳәеит. Уи даара иӷәӷәоу моралтә еидаран ҳәа азгәеиҭеит. Марттәи ажәылара ашьҭахь анацәа аштаб аҟны иааины шәаанымгылан, ҳаԥсадгьыл аиқәырхаразы ԥхьаҟа шәцала ҳәа анырҳәа ашьҭахь ауп ианиз еицырдыруа Сасналиев иҳәамҭа, аибашьраҟны аиааира згаз Аԥсны анацәа роуп ҳәа. Аԥсуаа ҳаҵкысгьы Сулҭан абас игәы иалсуан. Ҳмаҷцәоуп, ҳмаҷуп, абри марттәи аныҟаз, агьи аныҟаз, рызегь анацәа аннеиуаз ижәдыруеит, индәылҵ анацәа, шьоук ҵәыуо инеит, иҟаҳҵо ҳәа. Ашьҭахь агәыԥ анацәа ҳаҷкәынцәа ҭахеит, ҳаннеизгьы урҭгьы аангылан, Сулҭан дандәылҵ аштаб аҟынтә, абас ддәылҵын, дрыхәаԥшуа, ажәак имҳәо ианалага, инихәаԥш, абри абра дааны деибашьуа дҳадгыланы иҟалазар, урҭ Аҟәа аӡы ирны уа иаанхазаргьы, ҳаԥсадгьыл аҿоуп анышә ихамло, дрықәҳҵоит, аиааира ҳгоит ҳәа аҳәсақәа, анацәа зыҷкәынцәа ҭахаз гьежьны ицалт. Сулҭан ажәакгьы имҳәаӡеит. Уи аоперациа анрықәымҿиа, Арӡынба архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа еизигеит иҟаз агхақәа ирылацәажәарц азы. Аизараҿы аимак-аиҿак рацәахеит, ахара рыдеибаҵо иалагеит. Рхы шымҩаԥыргоз ала, ҳарбџьармчқәа реилыбгарахьы икылсыр алшон. Аха иҟалаз аӷьалпал иаразнак еиқәтәеит Сулҭан Сасналиев атрибунахьы даннеи. Иара мыцхәы мҳәакәа акомандаҟаҵаҩцәа ирԥхашьеит. Ҳаҩныҵҟа аӷа дыҟам, иҳәеит. Иазгәеиҭеит Аԥсны арбџьармчқәа аибашьраҟны аиааира агаразы апотенциал ду шрымоу, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа ҳаимадара ишазыԥшу. Сасналиев иқәгылара анаҩс, Арӡынба аилацәажәара хиркәшеит. Агьи агӡамызт. Ҩныҵҟала хәыҷык аҭыӡшәа ду алҵуан. Шьоук ирхараз аӡәы ихарарҵеит, изхарамыз. Убри ала даара иҭыӡшәахеит, убри анысгәалашәо, сҽацәысыхьчоит, агәалашәарагь сҭахӡам. Иҟан уи аҩыза моментқәак, шьоукы нас ргәы рыҵахны, абна ҳамнеирагь ҳахьӡомызт, абра ҳамнеирагь ҳахьӡомызт. Сулҭан иажәақәа роуп исҳәо. Аԥсны шәымацара шәыԥсну џьышәымшьан. Кавказ зегьы-зегь, аԥсуа адыга жәлар зегьы-зегьы. Ари зынио ҳаргьы ҳаниоит. Шәымацара шәыҟаӡам. Жьырдунгьы иҳәеит. Шәымацара шәыԥсынӡам, Кавказаа зегьы ҳаԥснуп. Инеихәаԥшы-ааихәаԥшит зегьы. Убырҭ ахьхәыртә еиԥш ихы ааирԥшит иара. Даҽазны ахаан иргәаламшәо, ихы ааирԥшит. Убраҟа иааԥшит Владислав иҩыза дышивагылоу, иарӷьажәҩа дышивагылоу. Убраҟа иаҳбеит зегьы ылабҿаба, ари анцәахәык иааишьҭыз ауаа роуп ҳәа ҩыџьагьы ирзаҳҳәартә еиԥш. Ҭагылазаашьа убри заҟа. Марттәи ажәылара ашьҭахь Сулҭан Сасналиев Аԥсны арбџьармчқәа ареорганизациа рзуны, Гәымсҭатәи афронт аҟны абригадатә структурақәа раԥҵаразы ажәалагала ҟаиҵеит. Аилкаара уадаҩын уахи-ҽни аус зуаз абри ауаҩ иԥсы анишьоз. Аха убри аан уи еснагь иҽыриашан, деиқәҷаб, дцырцыруа акәын дшыҟаз. Дара акала шәааӡоуп абарҭ аҟабардақәа. Дара аҭабиаҿ ҳаныҟазгьы, итәазаргьы џых-џыхӡа, абри аԥсуаа нас ишааҳҵо еиԥш, џых-џыхӡа иҩагылон. Аиҳабреи аиҵбыреи ҟамлакәан аибашьрагьы алҵшәа иоуӡам. Амни дара рыхьӡала Сулҭан акы иҳарҳәо ишәон, аҟабардақәа, адыгқәа. Дара абазақәагь доуҳатә ааӡара иман, ҩныҵҟала дбеиан цәгьалаҵәҟьа. Избанзар, аԥсҭазаара даӷрысхьан, ар рмаҵура закәыз идыруан, ауааԥсыра аус рыдилхьан, аусушьа идыруан, ахымҩаԥгашьа иҵахьан, ишьа иалан. Зегьы изырҟаҵоз ишьа иалазон. Тҟәарчал. Убас ирыларҵеит, абра, Гәдоуҭа мартатәи аусқәа анеиҿакымхагьы рызегьы еиҿахысын, Владислав дыршьызшәа, аруаа идҵызшәа, егьи абас ирыларҵеит ақырҭцәа. Владислав Арӡынба иасҳәеит, абас, абас, абас ирыларҵеит, егьи абриоуп. Ҳаи, шәа шәҽырӷәӷәаны шәыҟаз, ҳа шәаҳцәымшәан ҳәа. Убасҵәҟьа, ааи, иҟоу уасҳәап, иҳәан, аӡәгьы егьиоумҳәан, иҳәеит, суцны сцоит уахынла, иҳәеит. Ҳазԥамҵо ҳамцои, сҳәеит саргьы. Нодар Герзмаа иасҳәеит, аӡәгьы иоумҳәан, иҳәан, аӡәгьы иаҳҳәаӡом, ҳабџьаргьы хәыҷык ҳгап, амцхә ҳамгап, сҳәеит, ҳцоит, аӡәгьы иоуҳәаӡом, ацынтә ҳашьҭыԥраауеит уахынла, ҳнеиуеит, уаа асырбаратәа, нас Сыхәла ҳгьежьны ҳааиуеит ҳәа. Сааигәырӷьан аплан ҟаҳҵеит, нас амшқәагьы иаразнак иҟаӡам, ҩымшҟа бжьан амшқәа ҟалараны иҟаз ҳазԥшын. Арӡынба зегь ҳаиҳаб иоуп, аха Сулҭан ҳминистр иоуп. Абри иамҳәакәа, дыԥсуазар иасҳәаӡомызт. Абри Ҟабардантәи иааины абас иазҳәаз, абри иамҳәаӡакәа, нас ҳахыԥароугьы ишыцәгьоу здыруан. Абри хәыҷык сацәшәеит. иалҵуа. Снеин ианиасҳәа, ҿымҭӡакәа дгылан. «Ну ты авантюрист. Ты подумал, что ты делаешь?» иҳәан. Иҟан. «Ну, и двигатель акоуп иамоу», иҳәеит, «мотор. Уи акахьра», иҳәеит. «Нас зыгәра угода», иҳәеит. «Ани акы ихьыр, нас иҟаҳҵо», иҳәеит. «Изҿу иахьӡу?» иҳәан. «Я не согласен», иҳәеит. Нас идҵит. Убри Владислав убас дазгәааит, Сулҭан дизымгәааӡеит. Саннеи, трепло. Нас: «Я тебе этого не прощу, са избауасҳәа, никому не говори». «Ну и что, ведь я пошёл бы». Ну, пошёл бы, не пошёл бы. Изхысҳәааз, Сулҭан убриаҟара дазхәыцт, убри ҟоумҵан ҳәа. Абас иҟоу аусқәа рҿгьы ҳааникылон. Абри аԥхынтәи ажәылара аныҟала, ианаанкылаз, аиқәшаҳаҭра абжьы аанкылан, нас аиқәцәажәара бжьан, Нодар Хашба ҳкомиссиа дахабан. Убра далан Сулҭан Сасналиев, Гиви Камыгә-иԥа, иара Беслан, егьи хәҩык-фҩык аԥсуаа. Ақырҭцәа рделегациа ыҟоуп, аԥсуаа рделегациа ыҟоуп, Аҟәа аиқәшәара. Инеит, егьи аԥсуаа аннеи, егьи аԥсшәа ааибырҳәан, итәеит ацәажәара. Аха Сулҭан иԥшра цәгьала издырӡомызт. Сулҭан дзыҟоугьы аӡәгьы издырӡомызт. Аицәажәарагьы изаҿыз Нодар Владимирович ус иҳәеит: Хашба, ас аимак-аиҿакроу, аимак-аиҿакроу зегьы, зегьы, может, послушаем генерала Сосналиева ҳәа ус. Это ақырҭцәа рзыҳәан абри аурыс иҳәо шок был. Рызынтәыкгьы абас рҿы раҳан иаанхеит. Абри иакәзаап Сосналиев, ихьӡ раҳахьан, аха дыҩнхаан дрымбаӡацызт. И ацәажәара далагеит. Цәажәашьа ижәдыруоуп аԥсуа телехәаԥшра аҟны, еихаршәшәа, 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 абри мызкы дтәаны иахьазыҟаиҵошәа акәын дызцәажәоз иара ианакәызаалак, иа тематикас. Аҵыхәтәан даналга, ус иҳәеит: «Генерал Сосналиев доклад окончил. Абас ҳтәоуп, иҳәеит, ақырҭцәа ирҳәо рҿашәом, иҳәеит, ҳарҭ ҿаҳҭӡом. Абас минуҭк аҟара ирҳәо рҿамшәо абас итәан рызынтәыкгьы», иҳәеит. Убасҟаноуп убра аԥхьа данырба ақырҭцәа Сосналиев. Иара асолдаҭ иҟны солдаҭҵас ихы мҩаԥигон, афицар иҟны афицарҵас. Згәы шуаз аԥсуа афицарцәа аемоциақәа аныриааиуазгьы ҟалалон, усҟан аибашьраҿы агха ҟарҵар алшон. Сосналиев урҭ мыргәааӡакәа, рхымҩаԥгашьа аҳәаақәҵара дақәшәон. Зегьы рзыҳәан деиԥшын. Дыҩнхаан аҩыза, ари иаҳа деиҳауп, ари иаҳа деизгон. Зегьы иашан дрызныҟәон. Ҳа ҳҷкәынцәан, аха абыкь еиԥш ҳаихәаԥшуан. Ихымҩаԥгашьагьы убас иҟан, пату иқәумҵар, хәпату узақәымҵт акәын ԥсуаҵас иаҵанакуаз. Уи зегь пату иқәырҵон, бзиагьы дырбон. Аха Сулҭан ииҳәаз ажәа, аԥсуаа меибашьуазҭгьы дыҩнхаан ҳазцхыраауадаз, аԥсуаа еибашьуан азыҳәаноуп ацхыраара ҳзааихьеит. Уи ҳарԥшӡаны иҳаиҳәоит, адырҩаҽны дааит, ҳаибашьуазҭгьы издыруамызт, иҟаҳҵогьы издыруамызт, аха усҟан зыгәра игоз аӡәы иакәын, Владислав, нас ажәларгьы ибеит. Абри агарнизон данҭалоз, иҟазшьа даҽакын. Амҩан дуԥылар иҟазшьа зынӡаск еиԥшӡамызт. Амҩан дуԥылар ишьаҵас абри адыгцәа ишыҟарҵо еиԥш, абас угәыдыҳәҳәалан, дуазҵаауан, акгьы алаф иҳәон цәгьалаҵәҟьа. Агәашә аартны данҭалалак, агарнизон данҭалалак, аҵәы дахагылоушәа. Иуҭаху-уҭахым, уаргьы убас уҽыриашаны иаԥхьа угылар акәын. Уи иара иҟашәҵа ҳәа акәӡам, аха иара ус далааӡан. Агызмалра ҟаҵогьы злаз иакәӡамызт. Иааҿаԥицәон. Достаточно. Понял. Хорошо. Ус иҳәон. Сосналиев арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Арӡынба ииҳәоз данақәшаҳаҭымхозгьы ҟалалон. Убас зҵаарак азы, шәара иаруаҩым иеиԥш агха ҟашәҵар шәылшоит, аха сара, акадртә афицар, уи аҩыза азин схы исзаҭом ҳәа Арӡынба инаиаҭеикит. Ииашоу аӡбамҭа рыдыркылар акәын, агәаара ҟалаӡомызт. Арӡынбагьы Сосналиев диқәшаҳаҭхеит. Апрель 25, 1993 шықәса рзы Сосналиев Аԥсны атәылахьчара аминистрс дҟаҵан. Усҟан зегьы еилыркаауан Сулҭан Асланбек-иԥа ари амаҵзурахьы даннеи инаркны, ахьыԥшымразы аибашьраҿы ихадоу аетап шаатуаз. Ар рԥыза иҿаԥхьа даара иуадаҩыз аҳасабтәқәа ықәгылан. Маи 31, 1993 шықәсазы Аԥсны арбџьармчқәа реиҿкаареи рышьақәыргылареи, ақәылаҩ иҟынтәи ҳреспублика ахьчара аиҿкаараҿы илагала дуқәеи рзы Владислав Арӡынба Сулҭан Сасналиев ианеишьеит аинрал-леитенант ичын. По решению Президиума Верховного Совета Абхазии стал Султан Сосналиев, славного сына кабардинского народа, который вместе с нами защищает нашу Родину. Служу народу Абхазии. Еилкаауп Сасналиев еиԥш иҟаз ауаҩы ахьчаҩцәа шиҭахыз. Аха аинрал аӡәызаҵәык иакәын дзыхьчоз. Арӡынба иҭаххеит даҽа ԥыҭҩык ииҭарц. Сасналиев уи мап ацәикит. Сҭахозар сара сҭахааит, ианамуӡах сзыхьчо аӡәкгьы, аха иҵегь ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаҳаргыларым ҳәа. Сасналиев ҩымш-хымш зынӡа анҿимҭуаз ҟалон, еиҳараӡак афронт аҟны ианрықәымҿиоз акәын. Ҭынч, ҿыӷәӷәала, еилыкка акәын адҵақәа шыҟаиҵоз. Дымгәаҭеиӡакәа, дмыццакӡакәа, ихы ҳаракны имыргылакәа, ҭынч. Убас акәын аԥсуа арбџьармчқәа напхгара шырзиуаз. Акадртә афицар ицәаҩеи аинтеллигенти, ауаҩы иџьбареи агәыԥшқеи, абарҭ аҷыдарақәа оумашәа иубаратәы еиҿамгыло еинаалон ари ахаҵа иҟазшьаҟны. Сулҭан, зегьы ирҳәоит, дыџьбароуп, ухьихәаԥшуа дымчуп ҳәа зҳәо рацәоуп, аха ҩнуҵҟала даара дгәыԥшқан. Убас игәаанагара иҳәон, аӡә давасынгьы дызмҳәо. Дхәыцны, ираӡаны, намысҵас, ҟәышрала. Сам по себе человек был очень скромный. Говорил всегда тихо, спокойно, без эмоций. Удивительно. Малословный был очень. Насколько это важно вот в военных условиях? Очень было важно, знаете почему? Потому что вот я по первым дням видел, как эмоционально слушали всякие там слухи, там, оттуда наступают, отсюда там что-то происходит и так далее. Он спокойно вот это выслушивал. Успокойтесь, проверим. Вот так вот как-то это всё. И это постепенно, постепенно, и мы тоже стали к этому приучаться. Аибашьра еибашьроуп, иацуп атрагедиа, аха аинрал Сасналиев ар рԥыза ишихәҭоу еиԥш, ахаан игәы каҳаны уаҩы димбаӡацызт. Сасналиев ҳаибашьцәа рзы дҿырԥшыган, ихьыԥшын, иажәа дара рзы акралнаҭон. Для добровольцев он был таким непререкаемым авторитетом. Для всех уже стал. Понимаете, когда у нас в начале, да, и Дбар был, да, до того, как он приехал, и Какалия был, его, ну, абхазцы абхазцев так не слушали. Не хочу назвать кое-кого, там чуть не расстрелять там хотели, и тогда такая дисциплина была. А здесь кабардинец, понимаете, с Северного Кавказа пришёл, там совсем как-то по-другому отнеслись. Ара уааны ҳа ҳзы уеибашьуеит. Ажәлар, жәларк, аԥсуаа жәлар, аԥсуаа рымацара акәӡам, иҳадгылаз еибашьцәа рзы. Абарҭ рԥеиԥш иҟәаҟә иқәҵаны, Владислав, иара, егьырҭгьы, ҳкомандирцәа иҟаз рызегьы, убарҭ рызегь, Сулҭан абри рызегьы иҟәаҟә иқәҵаны дымшәаӡыкәа, ихаҿы ианигалак, ажәларгьы игәра ргон. Арӡынба иеиԥшҵәҟьа ҳармчқәа бзиа дырбон. Арӡынба иеиԥшҵәҟьа. Ихымҩаԥгашьа ус иҟан, иуаҩшьа ус иҟан, ихаҵара. Аибашьҩы. Уи ажәлар уи рџьашьа уақәшәоит, аха аибашьҩы дузшьаӡом. Аибашьҩы ма уидикылт, ма уидимкылт. Ахԥатәи ыҟаӡам. Дара дыркылеит, хаҵаҵасгьы дрыдыркылт, иаргьы хаҵаҵас ихымҩаԥигеит. Дара рхаҭарнакцәагьы ҳа ҳаҟамзаргьы шәылшом ҳәа анырҳәозгьы ыҟан, аха ихәмаршәа ирҳәон, аха уа аиашагьы аҵан. Рыда ԥсыхәа ҳамам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара ус иҳәеит, аибашьра аиааира згаз анацәа роуп, иҳәеит, абас еиԥш иҟаз ахәыҷқәа зааӡаз. Ҳашьҭырмыхцәааит, иҳәеит, аԥсуаа. Ҳашьҭырмыхцәааит, иҳәеит. Ҳзыдгылоз ҟалеит, избанзар аԥсуаа рхаҭа гылт, иҳәеит. Ҳарҭ ҳуал ҟаҳҵеит, аиашьаратә уал наҳагӡеит, ҳгәы ҭынчуп, иҳәеит. Иагьа Шьаарҵәыра ҳӡаагылеит, ианар, март, абри ахаҵа игәы еиҭасны иҟамлаӡеит. Игәы меиҭасӡеит, уимоу. Нас иҟан аҷкәынцәа атагьы ҳәа, ас даарыхәаԥшуан. Нас ишԥаҟаҳҵари? Уаҳа акгьы ациҵаӡомызт, даӷьуамызт, дыцәҳауамызт акгьы. Ҳаҟәыҵып нас, ҳаҟәыҵуама? Уи ала иааиқәиртәон. Дыҩнхаан сара дсымбаӡеит, ари ауаҩ иԥсы, иара иоума, Дбар иоума, Владислав иоума, дыҩнхаан ҽнак са исымбеит, сыла иамбеит, сыла ҳашьаз ибоит, дыҩнхаан ргәы каҳан са исымбаӡеит. Абри иара даҳарцәоз Аҟәа, 10 мш уахгьы-ҽынгьы иара иаҳа еибабон. Ҽнак 4-5 сааҭ ҳанеибабоз ыҟан, сҟны даауан командный пункт аҟныгьы, Гәдоуҭаҟа дцаӡомызт, Ешыр дыҟан. Аха зныкгьы сымбеит абри ауаҩԥс дбанҵны. Зажәа мыцхәымыз ари ауаҩы иџьбара иҽиԥсахуан, илақәа ԥхаррак рхылон, аибашьцәа ажәыларақәа рҟынтә еибганы ишыхынҳәыз анибалак. Сулҭани Дбари реизыҟазаашьа, рыбзиеибабашьа, рпату еиқәҵашьа, намысла реицныҟәашьа, реихӡыӡаашьа. Дбар арымчқәа раԥхьа ицо аҟны убра дцәырҵуан. Иаҳа ихыуадаҩуа днеиуан, абаталион аиҳабы ацхыраара ииҭарц, дыширҭарц, ари Сулҭан ианиҳалакгьы дизасуан, иагәыҵанасшьоит, узшьуи уара уахь ус иума иаҳа. Еиҳабык иеиԥш диацәҳауан. Ус ҟоумҵан, уара акы ааухьыр, ухаҭыԥан иқәсыргылода, нас ҳаиҵахоит. Дбари иареи, нас иаҳдыруан, ҳҩызцәа роуп. Зынӡа еиԥшӡамызт. Политикалагьы, темпераментла. Аха абанҭ ҩыџьа заҟа еиԥшымз, убриаҟара бзиа еибабон, аӡәи-аӡәи хеибарҭәаауа. Уи дара анеицәажәо ирыҳәақәо агьи, аибашьраангьы еибашьроуп, зны уччароуп, анекдотгьы ҟалоит, агьигьы ҟалоит. Дбар рыцҳа иаразнак ӷьеҩҳәа дгылон, иаразнак ддәықәлон, аԥсуаҵас иабџьар ааҭыхны егьироуп, ну, Платонович, Сергей, не спеши, подожди. Убас рҳәоит, ара исыздыруам, ателевидениеҿы иуҳәар ҟалозар, рхала ирыӡбо. Сергеи Платонов рыцҳа абрахь ԥшыхәра дцан, иҩызцәа иман егьины, нас ақырҭцәа дырбан, рҳәеит, ахысрақәа иалагеит, русқәа ҽеимхо ианалага, арахь дасзаап Сосналиев ишҟа иҳәеит. Ахысра ҟаҵа артиллериала арҭ ҳакәшар ҟалоит, ацхыраара ҳҭахуп. Уабаҟоу ҳәа диазҵаан, урысшәала иҳәеит, шьымҭан иржәуа аҿы, шьымҭан иржәуа аҿы сыҟоуп. Нас Сулҭан иҳәеит ашьҭахь, уи нас иацырҵазаргьы ҟалап, аха дахәаԥшуа, ахсаала дахәаԥшуа. Я здесь не вижу виноградника. Какой виноградник? Шьымҭан иржәуа ачаи. Не, Сергей Платонович с утра вино пьёт. Убас пату еиқәырҵон, убарҭ тандемла абас, Владислав, егьи, дара рыхҩык, рыԥшьҩык иҟан ауаа убас иахьа иаҳзымхо. Зны Сосналиев рациала дышцәажәоз ақырҭцәа бжьалеит. Ақырҭуа 10-ҟа минуҭ ибжьы рдуны дыцәҳауан, Сосналиев ҿымҭ дизыӡырҩуан. Анаҩс дааԥышәырччан, ҳәоу заҵәык ауп ицәҳауаз ақырҭуа иеиҳәаз. Шәара даара ааӡара згу уаҩуп. Аибашьраан Сосналиев аинтервиу имызхуаз ажурналистцәа рацәаҩын, еиҳараӡакгьы аҳәаанырцәтәиқәа. Атәым ҳәынҭқарра аҟынтә иааз уамашәа ибаны иазҵаауан: на что вы рассчитываете? Вас мало, вот тех, кого вы сегодня защищаете, вы главенствуете в Министерстве обороны. Ну, в случае проигрыша, они так и считали. Что вы скажете, что будете делать? Ну что ж делать, я в это не верю, я рассчитываю на победу, но если такое случится, не дай бог, говорит, я тогда с грустью разделю вот судьбу абхазского народа, говорит. Но этому не бывать, говорит, мы победим, говорит. Гагратәи, Очамчыратәи, Кәачаратәи, актәи Шьроматәи, ианвартәи, марттәи, аҵыхәтәантәи сентиабртәи уҳәа ажәыларақәа зегьы рыпланқәа аус рыдулареи рынагӡареи рыҟны Сосналиев илагала даараӡа ирацәоуп. Аԥснытәи аԥырҩцәа ишырҳәо ала, ҳаирпланқәа ашьхақәа ирхыԥрааны аԥырра анрықәшәоз, Сосналиев ажәҩан даҵаԥшны еиликаауан ашьхақәа рҟны аҳауатә ҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иабаҟахыз иахәҭаз амыругақәа, аха Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аԥырҩы иԥышәа ҳаракын. Иара зныкгьы агха имыхьцызт. Ижәдыруеит, есуаха знык-ҩынтә Тҟәарчал арахь ирызхаӡомызт азыҳәан, аҳаирпланқәа рыла абџьар агара ҳаҿын. Ҳахцо, ҳахаауаз уаагьы нас даара ицәгьан. Ҳнеицыԥхьо ҳцаны ҳаанӡа дыцәаӡом Сулҭан. Владислав Арӡынба итәан иҟоу, араагьы ҳусқәа шыцәгьа ҳбоит, аха уахь еиликаауан Сулҭан. Тҟәарчал, Мыргылархьтә афронтны ҳцәырган, аха нас иҟазеи, акымзар, Гәымсҭанӡа иааганы ҳауаажәлар рҽықәырххьан, аибашьра иаҿын, анҭк акаҳажьыр ҟалаӡомызт, уигьы игәы иалан. Аԥсны ахақәиҭтәразы аҵыхәтәантәи ажәылара аан Сулҭан Сасналиев уаанӡа имҩаԥыргоз аоперациақәа зегьы рԥышәа азгәеиҭеит. Сергеи Ҭбари иареи рыстратегиа инақәыршәаны, аӷа ихыхьчаразы имаз ацәаҳәа ԥжәатәын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Аспециалистцәа ишырҳәо ала, ари азнеишьа акырӡа аҵанакит аиааира аагаразы. Сосналиев, Дбар и Вова Аршба здесь вот это вот постепенно, постепенно пришло к тому, что наконец был выработан очень грамотный план наступления, освобождения страны. Сначала в столице, а потом другое. На Восточном фронте формировались тоже свои герои. 1993 шықәса иули мза аҽеиҩшамҭазы аԥсуа архәҭақәа Аҟәа азааигәара иҟаз астратегиатә ҳаракырақәа зегьы ааныркылеит. Аинрал Сасналиев аоперациа аплан ашьақәыргылара адагьы, Гәымсҭатәи афронт архәҭақәа зегьы напхгара риҭон, Мрагыларатәи афронт анапхгаҩы Кьышьмариа иареи рҽеимаданы русушьа ҳәаақәиҵон. 17-й, я 11-й на связи. 17-й, вас понял. Вы должны давно работать. У нас идёт бой. Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа аус адырулон Арӡынбеи Сасналиеви Ҭбари зынӡа имаӡаны. Так, зашла баржа. Вон налёты его, мы видим. Усҟан иҟан Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылараан ирацәаҩны ҳаҷкәынцәа ҭахоит ҳәа зҳәақәоз. Аха Сасналиев ӷәӷәалатәи ипозициа ауп изыбзоуроу аплан аԥсҭазаара аларҵәара ҳәа азгәеиҭоит Леонид Лакербаиа. 031-го понял. Коротко, политическая обстановка и события в двух-трёх словах. 27 сентиабр 1993 шықәса азыҳәан, ақырҭцәа ианырба уажәшьҭа арҭ аангылашьа шрымам ҳа ҳтәқәа, дара ркомандующий ижәла схашҭ, рациала Дбар ишҟа иасуа иалагеит, 17-й, по-моему. Дбар дцәырымҵит хықәкыла. Нас 12-й слушаю, иҳәеит, ари 12-й позывной имаз. Вы на какие условия готовы, иҳәеит, чтоб командующий ақырҭцәа ртәы. 30 сентябрянӡа хымш аанханы иҟоуп. Ари ус иҳәоит, безоговорочная капитуляция, иҳәеит. И всё, иҳәеит. Ну, еилыскааит, иҳәеит, сеиҳабыра ирасҳәоит, иҳәеит. Сентиабр 16 рзы Аԥсны мраҭашәаратәи мрагыларатәи архәҭақәа ажәылара иалагеит ҳаԥсадгьыл аҭарцәразы. Сентиабр 27 рзы Гәымсҭатәи афронт архәҭақәа аинрал Сасналиев икомандаҟаҵарала Аԥсны аҳҭнықалақь ҭадырцәит. Сентиабр 29 рзы мрагыларатәи мраҭашәаратәи архәҭақәа еинианы Егрыҟа идәықәлеит. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны сентиабр 30 рзы иҟалеит Сулҭан Сасналиев акырӡа дыззыԥшыз аиааира. Уи сыла ибазоуп. Ингәыр ацҳа. Важа Иларион-иԥа Зарандиа ԥыза-министрс дҳаман, Сулҭан цәгьала иԥшӡаны дкәашон. Сулҭангьы Важа Иларионовичгьы еивагыланы икәашеит Ингәыр ацҳаҟны. Аҷкәынцәа аибашьцәа рнапы еинырҟьон, дара кәашеит. Абас избеит сара. Сизбаз убри ауп. Уи аиааира ҽнын, да? Убраҟагь неит. Убарҭ леивагыланы ԥсауаҵас икәашеит. Ҳарҭ ԥсауаҵас ҳҳәоит, Кавказаа рыкәашара цәгьала иԥшӡаны дкәашон. Даарагьы деилҟьаны дкәашон. Сулҭан Сасналиев сентиабр 27, 1994 шықәса рзы Арӡынба иқәҵарала ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иара убас ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Присвоено звание Герой Абхазии Сосналиеву Султану Асланбековичу. Дорогие товарищи, друзья, принимая сегодня столь высокую награду Родины, я хотел бы сказать, что эта награда не только моя, но и всех, которые сегодня присутствуют здесь и которые не присутствуют, тех боевых друзей, которые приблизили нашу победу и сделали её возможной. Я думаю, что вместе со своими товарищами по вооружённым силам мы сделаем всё для того, чтобы мир на этой земле был и чтобы Республика Абхазия была признана как республика. 1995 шықәсазы Арадио Америка Абжьы адырраҭарақәа руак аҟны Америкатәи аибашьратә експертцәа руаӡәык, полковникк Сулҭан Сасналиев инарылукааша ар рԥыза иакәын ҳәа изиҳәеит. Аибашьра шааилгалак сара аҩныҟа схынҳәуеит, Аԥсны арратә ԥышәа змоу аспециалистцәа маҷӡам, иҳәон Сасналиев. Аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, аинрал Сулҭан Сасналиев иԥышәа ҩаԥхьа иаҭаххеит ахақәиҭра зауз ҳтәыла. Шықәсқәак Сасналиев Аԥсны атәылахьчара аминистрра дахагылан. Март 24, 25, 1994 шықәса рзы иара инапхгарала Кәыдрытәи аиҩхаа Лаҭа аҭарцәразы ажәылара мҩаԥган. Уи иабзоураны Лаҭа иҭатәаз ақырҭуа архәҭақәа ҵәҟьашәҟьа иқәҵан. Министрс даныҟаз, уахгьы-ҽынгьы ҳмыцәаӡакәа, Гал иҟаз жәдыруеит, егьи абри рызегьы игәы иҵыхит, иҭахаз рызегьы игәы еиҵыхит, игәы иалст. Абри ауп иԥсҭазаарагьы хәыҷык изыркьаҿыз. 1996 шықәса иуль 1 азы аинрал-леитенант Сулҭан Сасналиев Аԥсны атәылахьчара аминистр иҭыԥ аанижьит. Усҟан Аԥсны акәша-мыкәша иҟаз аполитикатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны, даҽакалагьы иамуазар акәхарын. Хара имгакәа Сасналиев Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ ирезерв дахырыԥхьаӡалеит. Нас ҳҭагылазаашьагьы уадаҩын, аблокада ыҟан, даҽакы ыҟан. Аурысқәа уқәцҳадыркит. Уқәымҵыр, аурыс пенсиа уоуа, аанаҳкылоит ҳәа идыркылт. Усҟан, Сасналиев иоума? Ааи, Слава ус иҳәеит. Пенсиа, усҟан абри адоллар лахь иуԥхьаӡозар, 25 шықәса пенсиа, усҟан аурыс апенсиа ииҭоз, 1000 доллар акәын шықәсык иҟанаҵоз. 25 доллар, 25 шықәса. Аха Аԥсны аҭагылазаашьагьы даара иуадаҩын. Убас иӡбеит, убыржәы, иҳәеит, сара исшьоит, иҳәеит, 12 000 доллар. Ашықәс нҵәаанӡа даҽа 12 000 доллар ԥшааны, 25 шықәса абри ашықәс иҭагаланы, апенсиа ҳшәаратәы иҟалоит. Дҩагылан иара, сузеилымкааӡеит, иҳәеит. Пенсиа акәӡам проблемас иҟоу, иҳәеит. Уара сан, иҳәеит, 18 шықәса анысхыҵуаз, иҳәеит, аҩнынтәи сцеит, иҳәеит. Аԥсшьарахь схынҳәны аҩныҟа саагьежьны еиԥш ара ԥшьала аибашьра иалагт, иҳәеит. Уара сан, схара дзымбаӡакәа дысцәыԥсоит, соушәышьҭ иҟалозар саргьы, иҳәеит, сан дыгәхьаазгоит, сан лахь сцаратәы ауп, аҳа. Ӷарц Владиславгьы илаӷырӡ аахаржәылт, дҩагылан даагәыдикылт. Владислав убри рзы дҭадыргылеит, иаанимыжьыр ада ԥсыхәа амамкәа. Уа хҭысқәак ҟалеит, Нхыҵ Кавказқәа, убарҭ ачеченеццәагьы, убрахь акы идырҳәалақәогьы удалаган, Чечня имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрыдкылан убраҟа. Сулҭан Асланбекович дымцар ада ԥсыхәа анамоу, бжьҩык ҳаргьы армаҵура аанҳажьуеит ҳәа афицерцәа арзаҳалқәа ҩны Владислав Григорьевич ишсыман, лично сара снеит. Дара рыԥсы ҭоуп, Славик, Анқәаб иԥсы ҭоуп, Закан иԥсы ҭоуп, адырҩаҽны иара диԥхьеит. Иара диԥхьан, днеит дгьежьны. Ҳаизигеит, дҳабжьеит. Сара, иҳәеит, Аԥсны анапхгара гәыбӷан сыҭан акәӡам, сара деилыскаауеит, шәаргьы сара сеилышәкаа, иҳәеит, иара илшаӡом, иҳәеит, сара ара саанкылара ара иалшаӡом, иҳәеит, Владиславгьы илшаӡом, шәара шәазхәыц, иҳәеит, абри ҭыӡшәа шәымган, иҳәеит. Владислав знык ирҭан ақәыӷәӷәара ҿимҭӡеит Сулҭан иахь, ҩынтә ирҭан ҿимҭӡеит. Ианаму, ихаҭа диԥхьеит. Дазырхәыцны абри, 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 абри ҳәа аниеиҳәа, уи зҵаара са исыӡбоит, уаҳа хьаа ҟалаӡом, уи зҵаара са исмыӡбар, уаргьы узыӡбаӡом, аӡәгьы изыӡбаӡом, иҳәан. Атәылахьчара аминистр имаҵзура анаанижь ашьҭахь Сулҭан Сасналиев Нальчикҟа дгьежьуеит. Уаҟа аргыларатә усбарҭа дук адиректор хадас дҟалеит, уи инаҷыданы Жәларбжьаратәи ачерқьесқәа рассоциациа ахада ихаҭыԥуаҩс. Аха Аԥсны аанимажьит, лассы-лассы ԥсшьара ҳәа даауан. Арахь ақыҭақәа рахь егьи нас, ҳнеиуа-ҳааиуа ҳаналага, ус иҳәон, иԥшӡоуп ҳәа здыруан, аха асҵәҟьа иԥшӡоуп ҳәа сыздырӡомызт. Я не думал, наша родина, я не думал, что настолько красивая. Ваше слово ни разу. Шәыԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл. Ашьацқьа ҳәа акрыҟаз иалиааз иакәын Сулҭан Асланбек-иԥа. Сулҭан иааԥҵәаны иуҳәозар, иԥсадгьыл, иԥсы анишьашаз. Ус рымҳәои? Дгәырӷьо, днаиааиуа, абас даныҟалашаз, еиҭагьы дааны абра аибашьраҿы ҳаԥсадгьыл, ҳаиааира ихақәиҵеит. Сулҭан аҳаракыра изхомызт, рҳәоит иҩызцәа. Ашьха ҳаракқәа рҟны даныҟазгьы, уи илаԥш ҳәаа хыхь аеҵәақәа рахь ирхон, сааҭла ажәҩан даҵаԥшуа дгылан. Бзиа ибон ашьхақәа. Нас ус иҳәеит зны, абарҭ, иҳәеит, ахыҵырҭақәа збарц сҭахуп, шаҟа ахыҵырҭа ыҟоу Аԥсны ҳәа дсазҵааит. Абарҭ анемеццәа анаауаз шаҟа ахыҵырҭа ҵәахыз, нас иасҳәеит, иахьыҟоу удыруама? Издыруеит. Ишԥасзымдыруеи, издыруеит. Ашьха акалашәа иҟоуп. Абри амза каххаа инԥхо, амра аинухаҿы игылоушәа. Уаха шаанӡа дыцәаӡомызт, абас ахаҳә дықәтәаны. Сулҭан Асланбек-иԥа, игәхьааугома ажәҩан, дԥырҩымзи? Ԥсҭазаара абноуп иахьыҟоу иаҳа. Шәара абна асахьас иҟоу зегьы збоит, иҳәеит. Абарҭ аԥҭақәа убома, абни асахьа абни иоуп, абни Кавказ асахьа амоуп, аӡәы ахылԥарч ихоуп, абарҭ аԥҭақәа дрыхәаԥшуан, ануп, кыраамҭа. Есуаха амза аныҟаз, егьи амш, ақәа амуа, асы амуа ианыҟаз, абни ажәҩан аҵаԥшра бзиа ибон, аԥсабара бзиа ибон иара. Дагьромантикын. Романтикын, да. Аибашьра ашьҭахь шықәсқәак рнаҩс Сасналиев иҩызцәа руаӡәык днаидгылан, ус иеиҳәеит: «Ухатә бизнес еиҿкаа, ҳуцхраауеит», ҳәа. Нас идыргалеит ҳтәыла обиектқәа руак. Сара Аԥсныҟа сааны сашьцәа сызрыдгылаз ахақәиҭра аагаразоуп, амал арҳараз акәӡам, ҳәа аҭак ҟаиҵеит Сасналиев. 2004–2005 шықәсқәа рзы Аԥсны ишьақәгылаз аполитикатә кризис Сулҭан Сасналиев даара хьаас иҟаиҵеит. Аибашьра ду зхызгаз аԥсуа жәлар рыбжьара аиҿагылара аныҟала, иара ҭынч аҩны дзымтәеит. Ҩаԥхьа дааит иашьцәа рахь. Аилахара аныҟала, дааит, дааит убра, ҳа ҳҿы атәылахьчара аминистрраҿы. Сибеит, дцәажәеит, абас, абас иҟоу. Нас дцеит Сергеи Багаԥшь аштаб аҿы драцәажәеит. Нас дцан Владислав диацәажәеит. Иҟоу закәи, ҳазҿу закәи, ԥхеишьеит абри ҳазҿыз зегьы. Убри даара игәы иалан, ашьхагьы убри акәын ииҳәаз. Уара, убри Кавказ зегьы иҳамоуп. Абри ҳаҟәымҵкәа ԥсҭазаара ҟалаӡом. Нас аицәажәарақәа ҟалеит, аибашьцәа драцәажәеит, егьи драцәажәеит. Февраль 25, 2005 шықәсазы Сулҭан Сасналиев Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иқәҵарала ҩаԥхьа атәылахьчара министрс дҟаҵан, иара убас аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс. Ара дыҟанаҵы, ҽԥныҳәа змаз, изакәызаалакгьы ҽԥныҳәа змаз акымзарак дазхьамԥшит, акымзарак ҟаимҵаӡеит. 2005 шықәса рзы Сасналиев атәылахьчара министрс даныҟаз аамҭазы, џьоукы Сергеи Багаԥшь Кәыдрытәи аиҩхаа аҭарцәразы аоперациа ҳалагароуп ҳәа иабжьырго иалагеит. Аха Сасналиев уи мап ацәикит. Уажәы ауаа рацәаҩны иҳацәҭахоит, аполитикатә ҭагылазаашьагьы ҽеиӡам, ари аамҭа макьана имааицт, ҳааԥшыроуп ҳәа иабжьеигеит Багаԥшь. Аинрал Сасналиев Аԥснытәи арбџьармчқәа ареформа рзура напы аиркит. Лассы-лассы имҩаԥигон еиуеиԥшым арратә-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Усҟан Сасналиев аматериал-техникатә база арӷәӷәаразы, аҿар арратә зыҟаҵара рыҭаразы уҳәа Аԥсны архәҭақәа рҟазара аихаҳаразы даара аџьабаа ибеит. Аԥсны аибашьра данаауаз аҭоуӷан еиԥш игылаз ахаҵа, аибашьраан ихигаз ахьанҭара зегьы аамҭақәак рнаҩс игәабзиара ианымԥшыр залымшеит. 2007 шықәса, маи мза алагамҭазы, Сосналиев игәамбзиара иахҟьаны имаҵзура шьҭеиҵеит. Позвольте выразить искреннюю признательность к тем словам, которые здесь сказали. В силу определённых обстоятельств я покидаю и ненадолго, я буду приезжать. И, как здесь сказали, пусть мой опыт и знания никогда не пригодятся абхазскому народу, чтобы здесь, на земле Абхазии, процветал мир, благополучие и счастье. Я всегда буду с вами. Если мы говорим о людях, которые создавали историю Абхазии во второй половине 20 века, после распада Советского Союза, вот один из этих людей, ярких представителей нации, хотя он общекавказского значения человек, но для нашей абхазской действительности это один из героев нашего народа. Аԥсны Аиааира 15 шықәса аназгәарҭоз аҽны Сосналиев ичымазара иахҟьаны ҳтәылахь дзымааӡеит. Аха Нальчик аныҳәа ахьазгәарҭоз днеит. Усҟан аинрал Сулҭан Сосналиев раԥхьаӡа акәны Аԥсны афырхаҵа имедал иаԥхьа икыдиҵеит. Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла ианазханаҵаз, аинрал игәырӷьара ҳәаак амамызт. Сулҭан Сосналиев дызлымгоз ачымазара шимаз иҵәахуан. Ахьаа ӷәӷәа зынӡагьы инирԥшӡомызт. Иԥсра мызқәак шагыз иҩызцәа аԥсуаа дрыцны ашьха дцеит. Убасҟан ауп иԥшәмаԥҳәыс иҩызцәа ианралҳәаз ӷәӷәала дшычмазаҩыз, онкологиа шимаз, иахәҭам уахь ицара ҳәа, аха иара имуит. Ихьаа уахынла дарцәаӡомызт, аха уи ахаҵа зныкгьы игәамбзиара дақәгәамҵны дымцәажәеит. Иныԥшуан абри ичымазара. Аха иҵәахуан. Аҵыхәтәаны ашьха ҳаҟан, Лаба ҳаҟан ашьха. Дыцәаӡомызт, Сулҭан Асланбек-иԥа. Мамоу, дузмыцәои? Ҽынла дныҟәон, анахь-арахь дныҟәон. Ну, ничего. Что, круԥырхагоуп, ничего не беспокоит. Иҳәаӡомызт. Сулҭан Сосналиев иԥсҭазаара далҵит ноиабр 23, 2008 шықәса рзы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы. Анышә дамадоуп ақалақь Баксам. Иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Сулҭан Сосналиев Ҟабарда-Балкариатәи ареспублика аҿаԥхьа илшамҭақәа рзы аорден ианашьан. Адыгааи аԥсуааи ракзаара иасимволны иара ишьҭан «Ҳара ҳСулҭан» ҳәа. Дааит аҟабарда аԥсуаа рыдгьыл рыцихьчарц, ианаҭаххагьы Аԥсны ихақәиҵарц. Избанзар иара изы Ԥсем иаԥыр-наԥыр, ахаҵа иаҳаҭыр иԥсҭазаара аасҭа аҵанакуеит. Он великую роль сыграл и показал себя человеком адекватным той ситуации, которая здесь была. Одно дело, когда ты офицер там советской армии, и тебе говорят, что надо делать, куда идти, а другое дело, когда ты должен отвечать за жизнь людей, и за судьбу страны, и за судьбу народа своего. Не у каждого ещё хватит на это мужества. Это одно дело броситься под танк с гранатой, а другое дело отвечать за народ. Сулҭан иеиԥш иҟаз ауаҩы, Владислав Арӡынба иеиԥш иҟаз ауаҩы Анцәа иҳаиҭеит. Аԥсуаа ҳиааира, ҳаидкылара, ҳаибашьра, рызегьы аӡәк еиԥш ҳаидкыланы иаҳҟазҵаз убас аҩыџьа роуп. Иԥсаҭа бзиахааит Владислав Григорьевич иакәымзар ҳашԥаҟаларыз? Абас еиԥш Сулҭан еиԥш ивагылаз ауаа ҟамлар ҳашԥаҟаларыз? Абри ҳазхәыцуеит есқьынагь. Ҳабаҟалоз насгьы? Зыҟны ҳҟалодаз? Ҳаԥсадгьыл аҿы ҳҟалозма, ҳҟамлозма? Уи ауаҩ иԥсы ҭины дааит, аибашьрахь ицо хьзыԥшаа згоит, шәыҟаз шәысзыԥшы иҳәаӡом. Еибашьра ицо, абџьар ахьеиларҵо, еибашьра ицо схынҳәуеит ҳәа игәы иаанагоит ҳәа сара сыҟаӡам. Абрахь данаауаз, сеибга сызҩыда ҳәа, сгьежьуеит ҳәа дмааӡеит. Сҭахаргьы, сынхаргьы, схақәсатәызаргьы схақәсҵоит ҳәа, агәра, дыззааз агәра игон. Аԥсуаа ҳҭоурых агәра игон. Вообще мог не приехать, с одной стороны. Он кабардинец, там, приехал, встал, возглавил и знал, на что идёт. Сулҭан раԥхьатәи афырхаҵа ҳәа иҟоу иоуп. Афырхацәа зегьы еиԥшӡам. Аԥсуаа ишԥарҳәо? Афырхаҵа ихаҵа. Убас иҟоу иоуп. Иҟаз иоуп. Иахьагьы дыҟоуп, дахьынӡаҳгәалашәо дыҟоуп. Аибашьра ахшыҩ ӷәӷәаны иаҭахуп. Аибашьра. Абри ашахмат аҿы ихәмаруа иаҵкысгьы иаҭахуп. Избан акәзар, аибашьра, абарҭ аполководеццәа ҳәа изышьҭоу рызегьы, адунеи аҿы аҭоурых аҿы ирдыруа рызегь, баша-маша 10-ҩык, 15-ҩык роуп адунеи зегьы, абриаҟара миллиард адунеи иҟоу рҿы зегьы иҟоу. Абри Сулҭан Сасналиев убас ҳара ҳаибашьра, ҳа ҳҳәынҭқарра аҟаҵараҿы, арымчқәа рышьақәыргылараҿы абри даара аџьабаа збаз, ахшыҩ зманы иҟаз, ажәлар зҵагылоз, ажәлар игәра ргон. Уицны уахьцаз аӷба уҭан. Аӷба уҭан. Дауаҩы ҟәымшәышәын цәгьалаҵәҟьа. Дауаҩы разын, зегь раҵкыс дразын. Аӡә дыҟоуп, нас, ак уеиҳәоит, игәы ак ҭоуп. Ари иуеиҳәаз, иуеиҳәаз ҳәан, иун, иҟаҵан. Асулҭан Владислави иахьанӡагьы рымч, рыхшыҩ, амҩа ҳазқәырҵаз ҳақәымҵыр, иахьанӡагьы ҳаанагеит. Он стоял у истоков абхазской армии, прошёл путь от начальника штаба до министра обороны Абхазии, от полковника советских вооружённых сил до генерал-лейтенанта вооружённых сил Республики Абхазия. Я хорошо помню его многие бессонные ночи, его усталые глаза. Хорошо помню очень трудные, тяжёлые операции. Мы вместе с ним прошли через все эти испытания. И рядом я всегда чувствовал братскую помощь Султана. Ҟабардатәи аҳцәа рхылҵшьҭра, Кавказаа ҳрыцарь, ар рԥыза ду Сулҭан Сасналиев ифырхаҵара аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Иара иажәақәоуп: «Сара сыԥсҭазаараҿы зныкгьы акадртә афицар иҭоуба еиласымкит. Адыг ишихәҭоу еиԥш, сыхьӡ ласмырҟәит, ҳатрадициақәа срықәныҟәон». Ииашаҵәҟьаны, Сасналиев иҳаракӡаны дԥыруан. Убас иҳаракӡангьы дынхон ашәаргәындареи агьангьашреи амци ахьыҟам. Уи иҳаракыра ахаангьы аӡәгьы изимхуам. Арҭ рҩызцәа ауаа шәышықәса рахь знык ииуеит.